Tuteji seshe tekwa ma lope chudemo soma jikwanya tamase lope chudemo ro sodu ile tamase lope chudemo seshe tekwa amya ga kwa ro lo molo menyeboni ro sedamanya zudu polo chu ngalo polo nya tamase kwa ma Jesus zabute sinama bi jate cha chu kwa spa yesu le muglas inya nima poli lasni Jesus za lamang chu ro ji sedama ngalo kuma pedune Tamasulupe chudero mieni sudama ngalo Tamasulupe tenya Arabic ngokwajo nani Damascus pebunga kuma libitili Syria ngokwajo nani Damas pebu French ngokwajo nani Damas pebu temanya Syria kwe Syria soshibu bi madavu guliama lope dama ngasani temanya kwe lope chi mangalo temanya lope hangama desu madamu lima lope ne kwa mati mangabu tamase lope nya lipi chudemo Arab soshibu bi mada yonchema titu ngabu ni tuku kote tema lope kwa tiwa shise timu kate kwa soza tiama lope ngabu inya Syria kwe kwa gomu bi budu ni kucha kwa jwama lope tepe ngabu tema tamase lope kwa nya barada bema yima timangai mi yitiama ngabu tema lopenya BC ni tu kwa biti tu ko ni kucha kwa evutulama lopete mangabu wati umayat kalipit lepe kwa nya tema lopete Syria kwa lopeda matli shingabu I jiloi makonya edi choha cho siti kwa bishi ha ngwa suko kwa chingabu I shikenye skwanya abasi dynasty bema abasi tsuzale zabu jamatsu chilasanye gudi tskwanya tamasu lope ichide backdeck bema nyinyi ira lope kwa lope dama gudi kukwa chifu shabu kulisanye wati ayubi bi mamluk tskwanya tamasu lope nya madayon chama lope dama tili kuliu shabu nyinyi nya Syria kwa lope dama ngasanye gudi kukwa nya kwa de jisu buabi jisu bu hin haji tuite kukwa jwama ngalo tamase lupenya yelo be kwa jo so nyanya ni tu ni hane sa tsu chi mo ma ne gwo jo ma lupete manga bu tema lupenya Lebanon bama wazu chiti kwa jo ma lupete manga bunga tamase lupete Romawati Alexander the Great lepe kwa khwaliu shabu golisnye BC cho tsli ko tanani Romawati bu jama ne kwa tamase lupete nya lupete made jama lope datima deli yushabu gumawuni ne tumate teka police bitli miushabu BC nsasa ko kwanya Romawati sisa Augustus li Herod the Great de leshugu shabu edi cho ha sasli ko kwanya Muslim Arab wati ngama Khalid ibn Walid li tuma tamaslu pede khwaliu shabu gulisanye goteji kwa joni kwachi Islam ji nibu ji tiasu ne kwachi lima lope ngabu temanya tamase lope chami ngalo